Hello loi te ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni i thusim sei diu hi a film min hi Battleground akiti in, hiche film hi mi gucha pa hin toy semji pa, mahajon pa kom in ache in, athat in anei le gou sum ho akilah in ahile, ajona chun toy ana sem soldier ho chun hiche mi gucha pa chu ahin kikaptopi diu ahi in, hitia soldier toy a kisem neocha cha ho toh mihem khat ahung kikapto uva, ahung kithato u chu koi joh hung hat ding ham nahet nom a le thusim hi kat le hila ajon chan gei ana ngai dingin kahin tem e. Movie kipat a hin Jason kiti pasal khat hi akimu in, hiche pa hi mi gucha ahi in, gucha dan chu mi thil gu in ache jin, athil neite, a in neite chu ahin that den ji in ahi. Nilhah khat hi aman jong chapang ho kichepna semdoh pa, hiche pa in a che ding ati in, ache tan, a in tolut chu aphah a chun aman jong gari a kon in dustbin in aven ahile, hiche toy semji pa chu achangseh in aum in, ama jong chun hiche pa chu thah a, anei le gou sum le pai hen lang ipi ipi le chu chu kakilah ding ahi ati in ahi. Ahi chu hiche toy semji pa jong hin toy asemna a hin, a toy sem hi min aha dei jeh u chun, min aha choh uvin ahile, sum jong hi ahao lheh jeng in ahi. Hiche nilhah chun toy neipa jong chun toy khat hi ajou nai hih in hichu aboipi in ahi. Jason jong chun amaivun chu akisuhto in, hiti chun toy neipa te insunga lut ding ahi ati in, ama jong agalut tan ahile, asung alut lut na chun security guard khat hi ana um in, hiche pa chun ajah adah in asol nom pon ahile, Jason jong chun pistol aladoh in security guard pa chu akaplih in, hiche jou jou chu aman jong security room in alut in camera um ho chu aga off tan ahi. A off jou chun aman jong amai kitom chu aladoh in, ngamphel a chun toy semji pa malik pa kom chun ache tan ahile, toy semji pa malik pa chun tit jong timan lou chun kicha tah in aven ahile, Jason jong chun pistol chu aladoh in malik pa chu seitam beihel in akaplih jeng tan ahi. Toy sempa mahajon pa athi phat chun aman jong hiche nilhah a toy neipan naocha milim khat ajo lou asem chu akichoi in, thil dang dang ho chu ave le le in, sum le pai ho akilah in, hiche nilhah lhah a chun flight ticket akilah in, a in langa ding hin ahung jamdoh tan ahi. Hitia ahung petna chun aloipa koma chun hiche toy neipa, toy mahajon pa atha dan chu aseipeh in, ama jong airport mun chu ahung lhung tan ahile, airport mun a news ho TV ho a chun toy neipa athi dan ho chu news a hin ahin phong tauvin ahi. Hiche amu phat chun ama jong themkhat alunggel hi anom mo tan ahi. Alangkhat a airport lah a numei ho khat jong chun toy ho khat chu akiku in, hiche amu phat chun aven ahile, toy neipa a insunga alutna toy asemsa ho hiche ho toh akilo lheh jeng in, ama jong chun hiche pa thilsem vang hi viral lheh jeng hih u tin agel in, aga chelut kit in room kilah ding atin ahile, hiche a jong chun hiche toy neipa sem ho, asemsa ho chu ahin mu kit in ahi. Jason jong alunggel hi anom mo thim tan, hijongle pasal ipi ipi cho poupon kalung nom mo hih e ati in, hiche ho chu don in jong anei tapon, a room chu alut in, a room alut lut in chun toy neipa atha jouva asemsa toy ho khat ahin kichoi chu mun khat chun aga koi in ahile, hiche vel lah a chun thil ho hi adimset jeng tan ahi. Aumdan hi ama hin mi atha thana a insung ho a thil ho khat khat hi ahin kichoi jia, a room a hi akikoi ji chu ahi in ahi. Jason jong ache le avale chu cholval chu hin tin, akhop val jeh chun ama jong sofa chung chun akitung in aga imu tan ahile, ana imu lhuh in, jan a hin akot chu ahung kikiu tan, ahung ging tan ahile, ama jong chu ahung king khang in, a laptop ma chun aven ahile, apam langa mi khat in box ahung thah chu amu tan. Hichun hung kilah in, hung kilah in tin ahinla, ama chu lunggel anop mo thim dehduh jeh chun ache pon ahile, hiche box hung thah nu ham chun akot panga chun akoi in adalha tan ahi. Hiche jou jou chun ama jong chun hiche box chu aga kilah lut in, ama jong chun box chu hon ding atin ahile, ahong ngam jep pon. Ajeh chu hoilai a kona hung a, kon eihin thotna ipi asunga um ham ti chu ahet lou jeh chun ahong ngam pon. Ave ven ahile, amai a chun thil hi akisun kit in, hiche akisunna chun signature khat jong akikai in, hiche signature chu toy sempa gatha nia amu ho khat chu toh ahung kibang tan ahi. Hiche phat chun ama jong ati ahung jajap in, ahinla, pasal ipi tijat ngai hi e atin, ahong teitei tan ahile, asung chun imacha jong ana um deh pon, box khat hi ana hi in, hiche box chu ahong in ahile, toy army ho hi ana dimset jeng uvin, helicopter neocha cha jong hi ana um in ahi. Hiche hi phat chun aman jong hiti chun adalha den in, khat lang chun akitung in ahile, hitia aum pet na chun hiche toy army ho aumna chu ahung kilehlha tan ahi. Jason jong chun aven ahile, box kilehlha ahi phat na chun alunggel a chun, akilehlha thei lou dinga kakoi ham kati le, iti kilehlha thei ham tin, aga naiphei in ahile, amun alhun phat na chun asunga toy um jouse chu ana um gam tapon, amang gam tan ahi. Hiche amu a chun Jason jong chu ati ahung ja lheh jeng tan. Hiche jouva kon chun aparda ho jong ahung chat jin, aga ve jin ahile imacha jong aum deh ji pon. Chuti louva light ho jong chu abang le athi jin, abang le ahung ki on kit jin ahi. Hitia Jason jong lungdong tah a kihi lele lai chun, akoma wire khat jong chu min ache tan bang hin ahin mu tan. Alung adong lheh jengin, mun khat chun adingin ahile, akeng chu na ahin sa jap in, aven, ahin sun chu, hiu ham atin aladoh in ahile, hichu thil dang ana hilou. Hiche toy ho, army hon meithal akichoi u chu, hiche chu ana hitan ahi. Jason jong alungdon behseh jeh chun, table noi chu ave tan ahile, anoiya kon chun toy army ho chun, ameithal uva chun ahin kap tauvin ahile, behseh behseh jengin, akin chu toh, akisel in ahile, hiche pet don tah chun, toy army ho chun missile ho hi akap khum uvin, brush ahin athe tauvin ahi. Jason in jong missile a akap nau chu na asah in, ahile toy ho jong chun aha kap val jeh u chun, ama jong akisel in ajam in, bathroom sung hin alut in, kot chu akibon khum in, missile a akap nau maha chu ave tan ahi. Hiche keu chu hilouva, meithal a akap nau chu, na chu na hi in tin hijongle, meichang neocha cha hi akiphut dim jengin, ama jong chun glass khat hi ala in, glass a kon chun toy army ho chu aga ave tan ahile, toy army ho chun insung asuhthim got jeh u chun insunga light um jouse chu akapse gam tauvin ahi. Hitia Jason in jong phatvetna kona toy army ho avet pet chu khat in ahin mu tan, ama jong chu alung ahangin, Jason in avetna phatvet chu ahin kap tauvin ahile, ahin kapset peh tauvin ahi. Hitia akapset phat chun Jason jong chun hiche lou hi kikaptopi lou le dihlou ding ahi tin, ama jong chun pistol akisuhtoh in, toy army ho kikaptopi ding ahi, ati tan ahi. Jason jong ahung lhaidoh in, toy ho army ho chu kap ding atin ahile, amaho chu sofa noiya akisel jeh u chun amu thei pon, hiti chun alhai paipai in, mun khat a ameithal koi, ameithal len koi chu aga kile in, hiche chun athut tan ahi. Jason in akap ngal phat na chun, toy army ho jong chu athip chet jeng tauvin, Jason jong chun sofa set na thil um ho chu aladoh in, apum a chun akap tha in, aphongdoh tan ahile, anoi a chun toy army ho chu ana chap lha jeng tauvin, athi jong ana tam tauvin, athilou ho jong chu akitho uvin, hiti chun agari ho jong aphong tho uvin, jeep ma jam ding atiuvin, khat pa jong chun meithal kila a kap ding atin ahile, Jason jong chun alung ahangin, ajam ho jong chu keng a chun achon lih tan ahile, akhoi phah lou ho chun meithal hin akap kap jeng uvin, Jason chun amaho kap chu ijin jong agel pon, alungdon val jeh chun phaten ave ven ahile, amaho jong chun, toy army ho jong chun akap teitei jeh u chun, Jason jong alung ahangin pistol chun amaho umna lah tah chu akap in ahile, aman khatvei akapna chun toy army ho chu tamtah tah chu akisukha jing jiuvin ahi. Hiche jou chun Jason in jong toy army ho chu thigam uva hitam tin agelin ahinlah, hiche pet don tah chun toy army ho chu helicopter hin ahung leng uvin, amaho chun missile hin ahin kap uvin, abolchah tauvin ahile, Jason jong chun alel behseh jengin ajamin, bathroom sunga chun kot akikam khumin akisel kit tan ahi. Jason jong chu bathroom sunga chun phatvet ho chun akive in ahile, amai ho lah, akhut ho lah chu akisukha lheh jeng tan, aman jong na asa lheh jengin, hiche bathroom sunga aum tailou a mun danga um ding chu ahithei lou jeh chun ama jong khovah ahil a hitia bathroom sunga um jeng ding chun akigel lha tan ahile, hiche pet don tah chun toy soldier ho chu helicopter mangcha chun khat ahin ahung lenglut uvin akap uvin ahile, Jason chun pon khat hi ala in amei achim in hiti chun toilet sunga chun ahenglut tan ahile, toilet sunga hitia gah hetlut maimai a thithei chu ahilou jeh u chun ama jong current hi amatsah tan ahi. Hiche jou chun apam langa um toy soldier ho chun bathroom sunga chun thil khat hi ahin lehlut tauvin. Jason jong chun aven ahile surrender kibol in, tin akijih kit in, ama chun hiche ho hin iti hiche ho hi abol thei u ham tin alung akham lheh jengin, alung adong lheh jengin. Hichea surrender akibol lou ahile toy soldier ho chun atha teitei ding ahijeh chun, aman jong hiche lekha chun surrender kakibol tai tin asun in, akoilut got in ave tan ahile, apam lang chun toy soldier ho chun tank ho hi ana gol uvin, Jason chu kaplih jeng ding tin ready sa in ana um tauvin ahile, Jason jong chun thil asei be jeh chu aum tapon, toy soldier ho jong chun tank chun ahin kap tauvin ahile, len tahtah pi hin akot khah ho chu avang gam tan ahi. Hitia kot kihong ding leuva akap vang diu phat na chun, Jason chun suhna ding ahe tapon, bathroom sunga window chu ahong in hichea kona balcony lang jot ding atin aning a chun alem phei tan ahile. Hitia alem pet na jong chun toy soldier ho chun helicopter mangcha chun ahung leng kit uvin ahin kap kit uvin ahile, Jason jong chun pistol kichai jeh chun pistol chun alen nau chu akap tan ahile, amaho lenna chu ache in ase tan ahi. Alangkhat a kon chun balcony a kon in ahung kaldoh in, hiti chun asung ahung lut in, insunga um toy soldier ho jong chun bathroom a chu um nalai em tin kangcha chan gave uvin ahile, achom a kon chun Jason chu ahung potdoh in, gas ho hi akap khum tauvin ahile, toy soldier ho jong chun imacha amu thei tapouvin, amaho ding chun ahahsa lheh jeng tan ahi, aneo thei thei u toh. Hiche jou chun toy soldiers aum sese chun amun mun a kon chun Jason chu akap uvin, gari in akitol uvin akap uvin ahile, Jason chun insunga um jouse chu aban tha tha in hiti chun mun khat in akoi in asim tan ahile, atam lheh jeng uvin ahi. Toy soldier ho athi atam jeh chun Jason jong chun hiche box a hung um sese chu hinauvin te tin atha chai dan chun akigel in, chuti louva box pam a bonus surprise akisut chu amudoh pon ahi. Jason in jong toy soldier sese kathat tai e tia agel phat na chun swimming pool chun akijap in ahile, hitia akijap laitah chun asung langa kon chun akhut chu ipi ham khat in ahin atpeh tan ahile, ama jong chu akinglap jeng in ahung doh in aven ahile, akhut chu thisan hi along jeng in ahi. Jason in jong akhol in ahinla ipi ahi ahet lou phat na chun, ama jong hiche lai in mun a um chu genthei kisa behseh jeng in, hiche in dalha a mun chom a che ding ati tan, lift a chun agalut tan ahile, ahung kitol tol chun lift chu ahung kihot in hiti chun light ho ahung thi in, anoi lang floor a kinga masang a chun ahung thim tan, ahung kinga tan ahile, Jason jong chun bol ding ahe tapon, ama jong a phone flashlight chu aladoh in akho lele tan ahile, achung langa chun toy soldier khat hi ahin mu tan ahi. Hichepa hi Jason in atha hol, aloi hol a kona ana jam manga ana kisel mang chu ana hi in, hiche phat chun Jason jong lift achunga ceiling kot chu ahong in, achung chun ahung kaldoh tan ahile, alel val, atha achol val jeh chun akhat lang chun akile lha kit in, lift sunga chun akile lut kit in ahile, hichea chun toy soldier khat pa chu ahung lut in, hichepa chun chemcha akilah doh in, Jason chu a-oi ho chu asutpeh tan ahi. Toy soldier pan hitia chemcha a Jason asutpeh chu Jason chun ichin jong agel pon apailhah in, aman in lift chu toh alu chu atat den tan ahile, toy soldier pa chu athi tan, athi jou chun Jason chun katha hitam tin atahsa chu alah in ahile, ahi chu toy soldier atahsa chu bomb hi ana hi in, aman jong aga kai in ahile, bomb chu ahung poh tan, Jason jong chu ana thi tha tan ahi. Hitia Jason athi jou jou a chun, ama likpa aga tha jouva toy asem khat ahin kichoi in a akoi chu kipah tah in alam tan ahi. Aumdan hi thilsempa chun athilsem ho panna bei a asem lou ahi dan chu mudoh thei in aum in ahi. Chule Jason jong chun thilse ana bol da hen lang, aneipa chun ana tha da hen lang hile, hitobang thil jong hi ana toh ponte. Hichea hin a movie akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.